Аңланым, аңланым. Уныһын ғына беләм инде. Сәләм, Әминә. Һаумыһығыҙ, ултырығыҙ. Мин әллә сәйханаға килеп эләктемме? Эйе, һеҙгә нимә алып киләйем? Ҡыҙыҡ. Улай булғас, миңә һыу һәм емеш-еләк килтерегеҙ. Ярай. Һаумыһығыҙ, дуҫтар, ҡыҙҙар, малайҙар, һеҙ ҙә ҡушылығыҙ. Һаумай, емеш еләктәрҙе ҡайҙа ҡуяйым? Уртаға һорауҙы тыңлап китәйек. Сәләм, минең исемем Сулпан. Этикет нимә була ул? Этикет кешенең тормошонда бик мөһим роль уйнай. Этикеттың файҙаһы шунда: ул үтәлергә тейешле бурыстарҙы һәм енәйәт ҡылырға ярамаған сиктәрҙе билдәләүсе закон булып тора. Ҡайҙа ғына булһаҡ та әҙәп ҡағиҙәләрен үтәргә кәрәк. Һәм ул ҡағиҙәләр бик күп. Ашағанда нимә эшләргә ярай, нимә эшләргә ярамай? Иң башта ашар алдынан ҡулдарҙы йыуырға кәрәк. Ашағанда ҡалаҡ, сәнске, бысаҡ ҡулланырға, аш ҡалағы менән аш, бал ҡалағы менән, мәҫәлән, бутҡа, омлет ашарға була. Ә сәнске менән нимә ашарға һуң? Ит, балыҡ ризыҡтарын сәнске һәм бысаҡ ярҙамында киҫеп ашарға. Был ваҡытта бысаҡты уң, сәнскене һул ҡулға тоторға кәрәк. Ой, дөрөҫ тотмағанмын. Макаронды, спагеттины, котлетты сәнске менән ашарға ярай. Ә икмәкте нисек ашарға? Икмәкте ваҡ өлөштәргә бүлеп, васыҡтарҙы иҙәнгә ҡоймай ғына ҡул менән ашарға кәрәк. Һәм иң төп ҡағиҙәләрҙең береһе — ризыҡты тик өҫтәл артында ғына ултырып ашарға кәрәк, йөрөп, баҫып ашарға тыйыла. Ә ни өсөн? Сөнки ризыҡтың тәме һиҙелмәйәсәк. Ризыҡты әҙ-әҙләп кенә ҡабырға, ҡабаланмай ғына ашарға, ҡайһы бер аҙыҡты оҙаҡ сәйнәп ашарға кәрәк. Буялһаң, салфетка менән һөртөп ал. Шулай уҡ өҫтәл артында шаярырға, ауыҙҙа ризыҡ булғанда һөйләшмәҫкә һәм ҡысҡырып көлмәҫкә. Туҡыманан тегелгән салфетканы алдыңа һалып ҡуй. Ул бысраныуҙан һаҡлар һәм иң төп ҡағиҙәләрҙең береһе — ризыҡ менән бер ҡасан да уйнама. Ой, бигерәк күп ҡағиҙәләр. Нисек иҫтә ҡалдырырға икән? Яйлап өйрәнерһең әле, бәләкәсем. Урал Һомай, кәңәштәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ә хәҙер бергәләп йәнһүрәт ҡарайыҡ. Сәләм, профессор. Сәләм. Эштәрегеҙ нисек бара? Охо! А команда хәҙер беҙҙең менәнме? Эйе. Охо! Шәп! Бәлки утты һүндерергә кәрәктер. Йөҙә алаһығыҙмы? Ә оса? Ә һин бәлки, ә Ого, хәтәр ҙур таштар. Ого, ысынлап та ҙурҙар. Ха, нимә ул? Мин осҡондо күрҙем. Ха? Был таштар беҙгә утты ҡандырырға ярҙам итер. Ого, вәт шәп. Әйҙә дуҫтарыбыҙға күрһәтәбеҙ. Ха? Ха, шәп. Әйҙә күрһәтәбеҙ. Ауыр. Мин уларҙы урынынан ҡуҙғата алмам. Улайһа, бергәләп итеп ҡарайыҡ. Ого, бергәләп итеү күпкә еңелерәк. Дөрөҫ. Вело, әйҙә бергәләп тәгәрәтәйек. Бергәләп? Юҡ инде. А? Мин бөтә нәмәне үҙем эшләй алам. Миңә ярҙам кәрәкмәй. Мин быны үҙем эшләй алам. Ысынмы? Ха, улайһа, үҙең генә эт. Ә беҙ өсәүләшеп итәбеҙ. Алға! Таштар бәрелгән ваҡытта осҡондары сыға. Эйе. Эттек, эттек, эттек. Миңә ярҙам кәрәкмәй. Ул шул тиклем ауырмы ни? Сәләм. Ауыр шикелле. Һиңә ярҙам кәрәкме? Юҡ. Миңә ярҙам кәрәкмәй. Үҙемдең дә көсөм етә. Ысынмы? Беҙҙең осрашҡан юҡ. Мин Рекс, ә һин кем? Ауыр. Профессор. Әйҙә. Беҙ тағы ла бер динозаврҙы осраттыҡ. Оу. Беҙҙең бындайҙы осратҡан юҡ ине әле. Ҡана, ҡарайым әле. Дайке, динозаврҙар энциклопедияһын ас әле. Был велоцираптор. Ул ҙур түгел, ләкин йылғыр һунарсы. Ураҡ кеүек тырнаҡтары менән һунар итә. Ул йыртҡысмы ни? Ике аяҡта йөрөүсе йыртҡыс. Уның табандары аҫҡа ҡарамай, шуға күрә ул ауыр әйберҙәрҙе тота алмай. Ысынға оҡшаған. Эй, эй, Рекс, борол, унда төтөн күп. Төтөн? О, юҡ! Унда ялҡын! Унда ялҡын! Ялҡын! Беҙ ике ташты йәнәш тәгәрәттек. Һәм таштар бер-береһенә бәрелде. Һәм янғын башланған. Беҙгә нимә эшләргә? Ой, юҡ. Алға, Дино! Рекс? Я ярай, хәҙер минең сират. Бына шулай. Көт, беҙ һине ышыҡҡа алып барырбыҙ. Рәхмәт, Бин. Рекс, күп динозаврҙар яраланған. Нимә эшләйбеҙ? Янғын бер нисек тә тынмай. Беҙҙең үҙебеҙҙең генә көс етмәҫ. Профессор, беҙ уны үҙебеҙ генә һүндерә алмаясаҡбыҙ. Нимә эшләргә? Ах, беҙгә ни эшләргә? Профессор, беҙ А командаһынан ярҙам һорай алабыҙмы? О, эйе. Мин уларҙан ярҙам һорайым. Дайке. А командаһы алға. Алға! Перри! Трансформация! Мин Перри! Мин паразауролог! Яралыларҙы ҡотҡарыусы! Дауыл! Трансформация! Мин Дауыл! Иң көслө стегозавр! Ауыр йөк йөрөтөүсе! Анки, трансформация! Мин Анки. А командаһының капитаны. Анкилозавр янғын һүндереүсе. Сәләм, мин Анки, беҙ янғын һүндерә алабыҙ. Яҡшы, Том, әйҙә тағы бер тапҡыр. Ярар. Дауыл, һин әҙерме? Эйе, мин әҙер. Мин башлайым. Анки, мин Перри. Осрашыуға шатмын. Сәләм, Перри. Ярҙамығыҙ өсөн рәхмәт. Бәлә килгәндә бер-береңә ярҙам итеү шәп бит. Ниһайәт, янғын һүнде. А команда ярҙамында. Ҙур рәхмәт. Ярай. Барыһы ла яҡшы килеп сығыуға мин шатмын. Әйҙәгеҙ, мин команда менән таныштырып үтәйем. Мин А командаһы башлығы Анки. Сәләм, мин Дауыл. Мин янғынды һауанан һүндерергә ярҙам итәм. Мин Перри. Мин һеҙҙең дуҫтарығыҙҙы ошо урынға күсерәм һәм дауалайым. О, был Макс. Танышыуға шатбыҙ. Беҙ ҙә шатбыҙ. Беҙ ҙә шатбыҙ. Мин бөгөн командала эшләүҙең мөһим икәнен аңланым. Бөтә яҡшы килеп сығыуға мин бик шатмын. Бәләкәстәр, ҡағиҙәләрҙе яҙып алдығыҙмы? Өҫтәл артында үҙегеҙҙе әҙәпле итеп тотоғоҙ. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар һәм малайҙар. Шатлығым, батырым.